Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kang Dedi di channel YouTube Dedi SSB. Dalam kesempatan video kali ini, Kang Dedi akan berbagi satu tutorial tentang cara crimping RJ45. Mungkin masih banyak teman-teman semua yang para newbie, terutama yang belum mengerti atau belum bisa crimping RJ45, bagaimana aturannya, warnanya biar sesuai dengan startup internasional atau standar internasional. Nah, mungkin Kang Dedi akan berbagi caranya seperti ini. Oke, tapi sebelumnya saya minta untuk teman-teman semua yang suka dengan video saya, silahkan klik subscribe dan tombol jempolnya diklik agar bisa mendukung terus channel saya untuk berbagi tutorial-tutorial. Oke, di sini sudah tersedia alat-alat untuk menggrimpingnya ya. Ini hanya sebagai ilustrasi saja. Kabelnya juga pendek. Alatnya tentunya sudah pada tahu semua. Tang crimping. Ini soket RJ45 nya seperti ini, dan ini adalah lan tester untuk mengukur betul atau tidaknya kita menggrimping. Oke, kita lanjut saja. Caranya seperti apa, seperti gimana. Kita kupas dulu kabelnya. Seperti ini kita kupas. Kita pisah-pisahin ya. Kita luruskan. Kita pisahin dulu yang melilit ini. Kang Dedi akan berbagi tentang cara grimping dengan mode strike ya. Karena di RJ45 itu ada dua. Oke, untuk urutan pertama ini adalah putih oren ya. Putih oren, ini seperti ini, putih oren. Yang kedua adalah oren. Kita luruskan. Yang ketiga, yang nomor 3 adalah putih hijau. Ini putih hijau. Kita luruskan lagi. Yang keempat adalah warna biru. Kita rempetkan. Yang keempat adalah putih biru. Kita rapikan dulu. Kita lurus-luruskan. Yang ke 1, 2, 3, 4, 5. Yang ke-6 adalah warna hijau ya, warna hijau. Ke-7 adalah putih coklat. 8 adalah warna coklat. Kita rapihkan dulu seperti ini, kita rapihkan. Nanti kita potong ya. Kita potong seperti ini. Harus rata ya, harus rata. Oke. Lalu kita masukkan dengan posisi seperti ini.
Ini nggak bener, ini kita buka lagi. Nah, seperti ini. Kita masukkan. Oke, seperti ini. Kita jepit. Seperti ini. Ya. Untuk bagian ini, yang satunya lagi sama. Langkahnya seperti yang tadi. Kita urut dari putih oranye. Putih hijau nomor 3. Nomor 4 biru. Nomor 5 putih biru. Kalau benang ini kita bisa diputus atau dikebawahin aja. Yang 6 warna hijau. Itu untuk urutannya ya. 7 putih coklat. Oke. 8 adalah coklat. Ya, kita lurusin dulu. Lalu kita potong. Seperti ini. Ya, rata. Posisinya tadi yang sama. Oke, kalau udah sesuai urutan nomornya udah sesuai, kita grimping lagi. Kita coba tes ya. Ini menggunakan testerlan yang sederhana atau murah meriah ya. Oke, semuanya nyala dan di sininya tertera connected. Warna biru connected, ini semua nyala. Yang suka dengan video saya silahkan klik subscribe, karena dengan subscribe itu bisa mendukung channel saya untuk terus berkembang dan membuat video-video tutorial selanjutnya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.